Crossfit ass eng Manéier, déi ëmmer méi bekannt bei eis Jonke gëtt. Den Tom Hutmacher, Sportsproff aus dem Escher Jongelycée, huet eis an enger spezieller Sports Fun and More Episod gewisen, wat da Crossfit eigentlech ass an op wat ee muss oppassen. Ok, ja stopp. Crossfit ass eng Sportaart, bei där een de ganze Kierper trainéiere kann. D'Ekipp vum Muelzechtkanal hat d'Chance bei sou engem Training am Alger matzemaachen. Deng Tallek däerf net vum Buedem kommen, du muss wann ech giffs no hanne sëtzen, wann däin Hënner giff no hannen, voilà, genau, an deng Äerm, du muss net dogéint schaffen, gell, looss dech einfach schéin hänken, well et gëtt ze vill schwéier, voilà, tiptop, an och ootmen während der, während der Übung. Pass op, dass deng, deng Knéispëtzt net iwwert der Fousspëtzt ass, ja, dat heescht, dass hei de Knéi ëmmer schéin hannendrun ass, dass de net hei ze vill Drock op deng Sehn kriss, wann s de erop gees, an ëmmer probéiere schéin riit auszekucken, net Uewerkierper no vir falen. D'Virdeeler dovunner si ganz einfach ginn, dass een, dass een net esou eendimensional, jo, et muss een eng gewësse Basis hunn, dat ass sécher, dat heescht, et muss een eng gewësse Kierperspannung hunn, et muss een eng Erfahrung hunn, et muss ee sech och gedëllegen do, mee wann ee bis op engem Level ass, sinn d'Méiglechkeete vill méi, vill méi grouss. Dat heescht, et ass een net wéi um Büro, et sëtzt een, et kënnt een an d'Fitness, et sëtzt een erëm, well een mat engem, eng Beweegung schafft. Dat heescht, du hues vill méi Méiglechkeeten an enger Übung, vill Muskelgruppen ze schaffen, Übunge maachen, wou méi Artikulatioune schaffen, Proprioceptioun, dat heescht Gläichgewiicht schafft, fräi Gewiichter, dat heescht alles wou ee muss, wéi gesot, bei Stützmuskulatur, alles gëtt bedingt, dat heescht dat ass vill méi fonctionnel, dat ass am neien Trend vun der vun der Muskulatioun mat dran, dat heescht mir ginn ewech vun de Geräter a mir ginn op dat Fonctionnellt. Der sprangt mat de Féiss zesummen auserneen, hannen, zesummen auserneen, d'ganzen Zäiten, ok? Bauch a Réck, Bauch a Réck muss fest sinn. Ok, allez, a lass! Auserneen an zesummen, ouni an d'Huelkräiz ze goen, ëmmer denken, de Réck fest. Voilà, tiptop. Ech hu mat hinnen engersäits ganz wichteg gesot hunn, et muss ee gedëlleg sinn, et muss een ufänke mam Basis, mat dem Basisniveau, dat sinn Stabi. Dat heescht, mer stäerken eis Bauchmuskelen, eis Réckemuskelen. Vun do aus u kann ech alles schaffen. Vun do aus un ass mäin, mäin Haaptapparat ass stabil, dat heescht, gi mer keng Verletzunge sich. Vun do aus sinn ech elo op d'Bee gaangen, dat heescht, mer hunn Kniebeuge gemaach. Aus deem Grond, well déi meeschts am Fitness, wann ee kuckt no den neien Trends, d'Jongen, déi vergiessen d'Been. Dat heescht, et gëtt alles Uewerkierper geschafft an d'Bee sinn awer net méi do. Jo, dat heescht, zemools och fir d'Ekippesportler, fir Leit, déi elo eppes anescht niewebäi maachen, ass Kniebeuge an d'Stäerkt vun de Been a vun der Hënnermuskulatur ass awer scho wichteg, fir datt et sech net verletzt och. An déi lescht Variant wier, wa mer eng Pompel mat bäisetzen. Dat heescht, da maacht do, Pompel, do, rop, fortsprangen a sou weider. Jo, dat heescht, dat geet dann nach wei. 20 Sekonne laang Burpees, da maan ech 20 Sekonne laang déi Mountain Climbers an da maan ech nach 20 Sekonne laang iergend eng aner Cardio-Übung. Gëtt natierlech dann och am kompletten relativ ustrengend. Déi Mountain Climbers, déi sinn jo och bekannt. Mir sinn am Stütz, dat bleift esou, am Stütz do a mir lafen awer esou, dass eis Féiss vir net opkommen, mir ëmmer erëm zréck ginn. Dat heescht do, mir schaffen do, ok, just eis Knéie kommen no vir a se gi rëm zréck. Allez, 20 Sekonnen, probéiere mer dat. Den Verdikt vum Här Hutmacher war éischter positiv, well d'Uelzechtkanal-Team mol guer net esou schlecht ofgeschnidden huet. Dat war schonn eng, schonn keng schlecht Ekipp, loosse mer esou soen. Dat heescht, bei hinne war dat Basisniveau fir Stabi ze maachen, war scho ginn. Dat heescht, bei hinne giff ech soen, am grousse Ganze giff ech elo scho bei der Stabi schonn e bësse méi wäit goen, e bësse méi schwiereg Saache maachen. Et huet ee gesinn, datt bei der Aarmkraaft, datt d'Kombinatioun do bei de Pompelen, Déi war ze fréi, well verschidden einfach d'Pompelen net hikréien, doduerch eng schlecht Positioun vum Réck haten. Dat heescht, dat giff ech elo mol nach si loossen. Awer bei hinne kéint ee schonn ouni Problem ufänke mat de Kniebeugen, wou mer et och gemaach hunn, ouni Gewiicht, net vill Gewiicht, mat der Staang oder mat Sumo Squat, wou mer eise Réck schützen an dann eben dorop opbauen, wann d'Technik besser gëtt, méi Gewiicht. A mir ginn all Kéiers erof mam Ielebou Richtung Buedem. Esou laang déi aktuell Santésmesuren et erlaben, wäert den Här Hutmacher och dëst Schouljoer e Crossfit-Cours ubidden. Si sollen einfach mëttwochs no der Schoul, 20 op zwou, wann der Cours fäerdeg ass, heihinner kommen. Ab Cinquième schaffe mär do. Och d'Niveauen si ganz egal. Dat heescht, mär schaffen entweder si maache Stabi an dono gi mer weider, oder wa se scho besser sinn, da gi mer op déi Saachen, wou se musse begleet sinn, wou se net kënnen alleng maachen, wou ee muss korrigéiert ginn. Dat ass dann hei de Moment. Dat war et da mat der Sports Fun and More mam Här Hutmacher. Wéi hutt Är et fonnt? Also mär huet et ganz gutt gefall, et war ustrengend, mee ech hunn et awer gutt fonnt, dass den Här Hutmacher verschidde Variatioune vun all Übung gewisen huet. Ech hunn et och zimmlech gutt fonnt, et war elo, et war ustrengend, awer net ze ustrengend an en huet e puer interessant Saachen zu den Übungen och gesot. Ma ech hunn et och ganz gutt fonnt. Et war schonn nawell e bëssen ustrengend, och wann et nëmmen e puer Saache sinn, wou mer nëmme gewise kruten. Déi éischt Schweessdrëpse si scho komm. An jo, ech géif deer ganzer Saach emol eng gutt 9 vun 10 ginn. Ech ginn der Sports Fun and More 8 vun 10. Ma och 9. Ma dat war et da vun eis an wann der wëllt, kënnt der matmaachen.